Ok, komið sæl og verið velkomni í laugardagsvídeó. Í dag ætlum við að tala YouTube. Það ekki margir íslendingar YouTube eða gera YouTube-vídeó samkvæmstu íslensku eða ensku og YouTube sem miðill hefur ekki náð jafn mikill fótfestu og kannski Instagram eða Snapchat fyrir þess að íslensk hefni. En mér langar að skoða þú veist hvað íslendingar að gera YouTube. Ég valdi, þú veist, bara einhverja youtuberar sem eru top of mind hjá mér. Svo ekki voru móguð ef þú eða þið ekki hérna. Allavega, svo kíkti ég líka á divaf.is á okkar frétt þar og endilega horfði endan til þess að sjá fyrsta íslenska youtuberinn á mínum mati. Ok, dembum okkur í þetta. Ég fór inn á divaf og þá sá ég fréttina frá honum Tómas Valgeirsson. Íslendingar á YouTube sem þú vissir kannski ekki af. Hérna Ingibjörg sem að gera ASMR en hún með 30.000 áskrifendur sjúklega áhugavert Biggi, ég hef heyrt þennan þegar það kom frétt mig og Inga í morgunblaðinu þá var líka verið að tala síðuna hans var að gera eitthvað Battlefield dot og hann hafði atvinnaði getur þið gaman að hitta hann eitthvað hún að spjalla hann 93 miljón held af views, þetta bara magna sko, já ég man eftir þessu Hún klifti saman Star Wars trailer og Matthew McConaughey að hlæja. Fókus kannski á Erlenda Markup sem getur verið Blaze the Movie fan. Ok. Með 5,000 subs. Hún með 20,000 áskrifendur. Wow. Vantar bara 10,000 í yfir náminni. Conny Feeling. Hérna Conny Gotta. Útarsmaður hjá áttinni Conny Gotta. Hann búinn að vera að vlogga. Þú varst að byrja að vlogga? Ég var að byrja að gera það. Hvar getur fólk fundið? Ný Conny. Hvar getur fólk fundið channelið? YouTube, Conny, gott að, ellið. Þessi, mundið segja kóngur íslenska YouTube mínum mati. Gudjinn Daniel, sko, ef við pælum samt í hans með Guðvandani. Hann og KSI. Þú veist, ég veit ekki hvort þeir sem séu að horfa núna viti hvað gerðist í gamla dag en endilega bara kynni ykkur það. Hann lenti ykkur í bífi við KSI sem sko eitt stærsti YouTuber í heimi í dag og eins leiðilega bífi eru þá Ég og Ingi voru minni svona í tónlistafutu hjá þessum gæja þegar hann gerir laga með áttinni, ég geti séð brotaði hérna Bara, ég held að hann sé byrjaður aftur á fullu að gera vídeo en þetta var mikið högg þegar hann lenti í þessu bífi hann misti fullt áskrifendum sko mjög áhugavert, eða þú veist leiðilegt fyrir hann persónulega en mjög áhugavert að fylgjast með þessu bífi utanfrá sko Ok, fine, Wow, hvað hér? Rásinn Ice Cold státa sig af 8000 áskrifendum, 9000 núna. Umsjónarmenn rásarinnar Ingi Bauer og Stefán Atli gefa út haug af vloggum í áður 50. Allt milli heimins og jarðar. Þeir fóru af stað með hlaðarþátt, RIP, 6 þætti komnir. Þar sem við ræðum við skemmtilegt fólk skemmtilega hluti. En ég tók líka saman einhverja íslenska youtubera sem eru að gera eiginlega íslensku, sem ég best veit. Og mér langar aðeins að skoða þá bara. Hérna eru við með íslenskt drama, Ice Cold ekki hægt. Apex undan gefir Vitali Króla Ég þekki hann að gæða persónulega Hann mjög góður að gera svona clickbaits eða þú veist skrifa eitthvað sem fólk gera search á YouTube eða Google og þá klikkar það á vídeoð hans Tanja Ír Hún að vlogga 12,000 áskrifendur fyrir ekki vel gert fíla svona fólk sem að þú veist frumkvölar og að gera skemmtilega hluti erum með svona link Hún með auglýsingu hérna og hvert fyrir auglýsingin inn á Origo, aha áhugavert þetta var líka eitt sem ég ætla að koma inn á þessu þú veist, teki móti lög YouTube þú veist, þú ert með þessar auglýsingar sem að byrta svo vídjónum frá YouTube þú ert með 20,000 áhorf þú veist maður frá $10 eða $50 fyrir það skilur en þessi leið akkurat að fara í samstarfi svona fyrirtæki virkilega sterk leið sko Hefði ekkert meir hann að segja Áttan Þau postuðu ekkert um hann svona gömlum áttusketsum á YouTube og posta tónlistavídjóum og einhverju slags þáttum sem það er gert og svo var síðan þeirra hökkuðu það Glazerbox Það má ekki gleyma honum Hann Ice Cold Tetbæðsni í þönnmel Glazerbox uploadaði síðast fyrir mánuði síðan Hann alveg að detti 3000 subs Við erum innan related channels Við erum unnið eitthvað með honum og hann að stríma Fortnite og gera vlog 3000 áskrifendur ekki sérstaklega virkur að upplota en þegar hann upplotar þá hvað er hann að gera á Twitch hann er með 300 followers á Twitch hver er mesti
stuðningsmaður hans á Twitch, það Ice Cold. Lítið mál. Mál með Twitch að þú ert búin að subscribe eitthvað á Twitch, þá fær hann eitthvað pening frá því. Og mér finnst að það sárlega vanti eitthvað svona subscribe aðferð. Þannig að þú veist, þegar sem er að skapa efni, getur fengið tekjur frá áhörundum á eitthvað hátt. What? Og, bro, what are you talking about, man? Og ég ætla að koma akkurat inn á þetta með eins og varning. En okkur Inga hefur langað að gera varning í mjög langan tíma. Og við erum nú byrjað að auðlýsa hann á fullu. Hann ekki kominn ennþá af bara samningsástæðum. Varningur góð leið fyrir YouTubera til þess að fá tekjur. Tekjum bara, við kunum tekið Tanju sem dæmi, við kunum tekið Logan Paul, Jake Paul, þeir eru eiginlega besta dæmi, sko. Hey, oh, good morning, Logan, what's that? Að vera að selja hennar Maverick varning og vera í honum í hverju einustu vídeo. LoganPaul.com/shop, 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 LoganPaul.com/shop. Ég skil ekki af hverju ég er í ennþá í... Ég væri í þessir æskóla tettupeysu í þessu vídeo ef að fucking Kolbeinn og Sprite sér á klan væri Kolbeinn, skilaði mig fucking peysunum minni. Annars er aldrei að fara að koma, annars er Sprite sér á klan aldrei að fara að koma sem gestur í Fortnite livestream aftur. Takk fyrir láni. Það er nokkuð lúsinu. Já, hvað? Þetta er Kolbeinn. Ég er hérna búinn að vera með þessi láni í smá tíma og þurfti að pröfu kera þessa nýju vöru. Já, ég fæ að prófa Sprite sér á klan peysuna líka. Tanja Ír er á Instagram, hún er að selja snyrtivörur. Við í Ice Cold þyrftum að fara að selja meiri peysur, bóli, mert Ice Cold. Þannig að við séum að fá okkur tekjur frá áhorfendunum okkar. Af því að þessi gæði hérna, hann er í beinum útsendingum. Man getur ekki spjalla á tjattinu hans án þess að gerast meðlumur. En YouTube er ekki byrjað að bjóða upp á þessu þjónustu á Íslandi. Þannig að YouTube, þið er að skýta á okkur, sorry. Ég var að googla Glazerbox, þá rakst ég á þennan gæja. Húst, hann er á fulla að gera Fortnite.dot. When will I get noticed? Ég tók eftir þessu. Þessi krakki hérna er ungur og er að gera vídeo. Og hann er með okkur hérna í þömmelinu sínum. Og Glazerbox líka. Og er búin að fara live daglega næstu í marga daga. Og það virkar vonandi til þess að fá áskrifendur. Boring. En mér man eftir þessu, kúkaði á mig í Kringlunum, ég ást að mjög áhugavert svona, hún er ekki upplótað í 6 mónuði og hún er með 600 áskrifendur. Það er alveg ástæð fyrir okkur fólk, þú veist, kannski prófur YouTube og hættir svo eða að því að það er alveg mikil vinna að edita vídeo, nema að fá eitthvað til þess að gera fyrir þig. Ef þú getur ekki fengið og koma aftur að tekjunum sem ég var að tala um aðan, ef þú ætlar að fá okkur að tekjur fyrir það, saman hvort það sé með styrkjum eða með því að fá auglýsingum eða með því að fá fólk til að kaupa varning, þá þarftu að þetta er auglýslega sponsaðin af Samsung Galaxy S9. Maggi Mix 4205 áskrifendur. Það þarf alla að kynna hennar mannin frægur fyrir að gera Facebook og YouTube video og vera bara eins og hann er. Þessi lög hjá honum eru mjög vinsæl, þessi safir ekki sjómli, svolítið vinsælilega. Podcastin eru komin inn og þau eru bara að gera flotta hluti, þú veist. Snorri Björs, milliðurinn, það eru þau svona tvö podcast sem ég teki eftir að er hann á YouTube, sko. Íslandsbanki, það poppa upp í hausnum er út af bransasöfum. Íslandsbanki er búið að vera á fullu að posta inn bransasöfum. Þú veist, ég held að Króla-vídeói sé alveg frekar, já, 24k. Þetta er svona mína pælingar YouTube á Íslandi og fólk sem er að gera YouTube á Íslandi. Ég langar að taka það fram, ég er ekkert að dæma neitt að segja eitthvað sé að standa sér vel eða illa. Fólk bara gerir það sem það gerir og gerir það af sínum ástæðum. Kíkjum að þessu síðan okkar. Maður segja, Fortnite rasl, podcast, Yes Challenge, Fortnite rasl. Við erum að nálgast 10.000 áskrifendur. It's over 9.000! Vantar bara 1.000, koma svo. Við erum inn með channel trailer. Við erum búin að organisa skiplega þannig að vloggin okkur er hérna, uploadin hérna, svo kallu laugardagsvídeó hérna, podcastin okkur er hér. Þetta er fyrsta vloggið okkur Inga og það var gert fyrir tilviljun að þau okkur langaði að prófa þetta. Við erum ennþá hérna á YouTube, 50 vloggum síðar, 70 fucking stream síðar, hvað í fucking er ég að gera hérna? Ég var búin að lofa ykkur því að sýna ykkur fyrsta íslenski YouTuberinn að mínum mati, Atli 123 eða Atli Óskar Fjalarsson, er fyrsti íslenski YouTuberinn. Og hann mun alltaf bera þann titil í mínum augum. Þetta eintal var sko, ég man þegar ég var krakki þá var þetta bara, þessi gæði í dag er bara, þú veist, bara frægur leikari eða þú veist, bara leiki í einhverjum bíómyndum og einhverjum leikritum og var í leikritaskóli LA og eitthvað.
Mér langar að enda þetta hérna á þessu að þetta er bara mín persónulega skoðun. Ég kannski smá hagsmann að geta. Íslensk fyrirtæki eru að mínum að ekki nóg dögulega að nýta sér sýnilega á YouTube eða YouTube sem auglýsingar mail. Takk fyrir áhorfið. Enn og aftur, þetta er aðeins öðruvísi eldur en vlog eða livestream og ert komin alveg inn í endan þá bara takk fyrir áhorfið. Ef náður að horfa alveg út í endan kommentaðu þá súr gúrka. Ef þú vilt fleiri svona vídeo í þessum stíl endilega láttu mig vita í kommentunum minni fyrir neðan. Ítt á bjölluna, subscribeaðu. Æskolt hettubissur eru væntalegar og takk fyrir áhorfið. Bye.